Keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e, fó komentáriu, se iha krítika no sujestaun ruma. Subscribe no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e labele lakon informasaun foun husi ami. UPM kaptura sidadaun Indonézia ida ho timoroan tolu ne'ebé hatama ilegalmente tabaku joker mai Dili liuhusi área marítima. Iha tersa-feira, loron 31 fulan ne'e, Unidade Polísia Marítima kaptura sidadaun Indonézia na'in ida husi Atapupu ho timoroan na'in tolu ne'ebé hatama ilegalmente tabaku joker kaixa 40 resin liuhusi tasi hodi hatún iha área Dolok-Oan, Dili. Sidadaun sira-ne'e kapturadu liuhusi operasaun UPM ba iha área Dolok-Oan, Hera, Munisípiu Dili, iha tuku 2 madrugada. Polísia identifika sidadaun sira-ne'e wainhira hatún hela sasán sira husi bero ida atu prepara transfere ba iha kareta laran. Komandante Operasionál Unidade Polísia Marítima, Inspetur Xefe Aniceto da Silva hateten, iha atuasaun polísia kaptura bero-na'in nu'udar sidadaun Indonézia ne'e, ho na'in ba sasán konsege halai, hodi husik hela sasán no kareta ida iha área Dolok-Oan. Maibé Polísia Marítima kaptura hikas sidadaun Indonézia ho inisiál CM no timoroan na'in tolu ho inisiál RJGC, RDC no motorista JS. Sidadaun na'in haat ne'e kaptura flagrante delitu, tanba ne'e sei detein durante oras 72 iha sela detensaun molok aprezenta ba tribunál hodi tuir primeiru interrogatóriu. Maibé sidadaun Indonézia, Polísia Marítima sei entrega ba Servisu Migrasaun Timor-Leste, nune'e hodi hala'o prosesu deportasaun. Tuir informasaun ne'ebé ami hetan ne'ebé ABK, ró ne'ebé maka sira uza mai ne'e sira na'in rua de'it, mai husi Atapupu. I ema ne'ebé maka mai simu sasán ne'e sira na'in lima, trek ida, ema na'in lima trek ida, kareta be modelu hanesan Suzuki Swift ne'e ida, ho motór ida. Motór ida. Sasán sira-ne'e ami sei halo tiha hotu identifikasaun iha ami-nia unidade. Depois, ida-ne'e tanba ida-ne'e área ba jurídiku. Entaun ami sei koordenasi ho be área jurídiku ba Dili nian, entaun ami sei koordenasi ho Komandu Munisípiu Dili para atu prosesu kontinua ba Ministériu Públiku hodi tuir lei ne'ebé maka vigora iha ita-nia rain. Sidadaun Indonézia, ita bele koordenasi ba ita-nia imigrasaun Timor-Leste, no mós koordenasi ba sira-nia embaixada, atu nune'e bele prosesu ba sidadaun Indonézia ne'e bele deporta ka, ne'e de kompeténsia ba iha imigrasaun nian. Kona-ba ró ne'e, ami UPM sei bá asegura ne'ebá, depois orsida bá iha Ministériu Públiku, mak orsida foti desizaun kona-ba ró ne'ebé ke ilegál. Iha mós informasaun katak patraun ida ne'ebé maka durante ne'e hatama sasán ne'e maka horikalan mai kaptura duni, mas nia konsege halai. Ninia evidénsia sira iha ne'e kompletu. Aleinde ne'e, sidadaun Indonézia ho inisiál CM deklara nia parte tama Timor-Leste tanba hetan selu osan ho valór dolar 100 hodi akompaña nia kapitaun mai Dili, nune'e bele hatún sasán sira-ne'e. Atapupu jam berapa? Jam 6. Jam 6 sore? Iya, Pak. Dengan apa? Dengan perahu. Perahu? Iya. Muat barang apa saja yang ada dalam perahu itu? Hanya ada pohon sagu. Pohon sagu. Iya. Berapa dos? 20. Saya muat, saya ikut juga barang sudah dalam perahu, Bapak. Ya? Kan saya ikut barang sudah dalam perahu, jadi saya tidak tahu jumlah. Kamu tinggal bawa perahu aja, ya? Saya anak buah yang juragan yang lari, kan. Nune'e mós motorista RJGC no JM hateten, daudaun ne'e iha nasaun Timor-Leste enfrenta estadu emerjénsia, hodi hala'o prevensaun ba surtu COVID-19 no variante Delta, tanba ne'e susar tebes atu hetan netik osan ruma, ho ida-ne'e bainhira hetan kontaktu husi ADS nu'udar sasán na'in, sidadaun rua ne'e envolve hodi hatún sasán husi bero laran tula ba kareta, maibé sidadaun sira-ne'e selu husi nia patraun ho osan valór dolar 40 kada ema ida. Tanba obrigasaun ema selu ami, entaun ami laiha servisu, entaun ami tenke tuir sira. Saida mak ema selu ona ami, entaun ami tenke leba. Nu'udar leba sasán, i lori sasán. Tanba obrigasaun ha'u tenke ko'alia jujur tanba ida-ne'e ita sala ona, ita subar ida-ne'e mak ladún di'ak. Ohin komandante husu ha'u dehan be, hanesan ohin komandante, kolega komandante, iha bulan 7 nian, Agustus nian mak, agora ikus mak kaer ona. Prontu kolabora tanba ida-ne'e dalan ne'ebé mak sala. Hanesan ohin kolega ko'alia, ekonomia ida agora rasik. Ami juventude agora ne'e osan hanesan ne'e ba ami di'ak ona tanba iha ema barak mak osan laiha. Turun ona osan laiha. Jadi ami, hanesan dalan ida-ne'e, mungkin ami sei hasoru problema, entaun ami dehan di'ak hela ba ami tanba ida-ne'e halai ba ekonomia. Bisa ba ami. La'ós tan ne'e, dehan ha'u atu hanesan ne'e, tanba ekonomia. Ne'ebé agora daudaun ami eskola hotu ona, finalista 2020, agora estadu emerjénsia taka dalan ami atu la'o oinsá. Karik lakohi, ema bolu oinsá, ami servisu, entaun bosan. Bosan. Ne'ebé ami karik oinsá, ami servisu sira, ami prontu. Tanba agora dalan taka, ne'ebé dalan taka hotu kedas. Sai ba fatin ne'ebé la di'ak, servisu agora mak taka. Servisu laiha. Nah, servisu laiha. Jadi, oinsá be, ema ne'ebé bolu, oh, ema servisu ne'e. Oke, prontu, ami servisu. Ami buat ida tuir de'it. Ami prontu kolabora. Sidadaun na'in-haat ne'ebé mak kaptura iha área Dolok Oan, ho evidénsia tabaku joker no bero ida, transporta ona mai iha Kuartél Unidade Polísia Marítima, nu'udar evidénsia iha PNTL, nune'e bele aprezenta ba Ministériu Públiku. Napoleão Xavier, GMN.